bata pa mi, maglaroy-laroy kami sa kalsada ug magduwag biko-biko ngadto sa lungsod sa Dueñas sa Iloilo. Hoy, magduwa ta. Saman sa datong duwaon. Biko-biko na lang. Saan man na pagduwa? Ing aniyon na na. Magkuha taglipak ug ibagi sa yuta. Pormahan na to balay nga may mga kwarto. Nasa ni pamaagi ug mga agianan pasulod ug pagduwa aning balaya. Aron makahibaw ka sa pasaka ug pakanaog, natay pamato nga bato. Ngoy atong ilabay sulod sa bagis. Ug asa tugpa imong bato, nanay kwarto nga imong adtuon. Kinahanglan ha ang inyong mga bato nga gamiton kay hamis, haom sa palad ug gusto sa kabug-aton. Sa tunga-tunga sa among pagduwa, niagi si Teniente Gimo nga maoy bantugang ungo sa tibuok ka Ilonggohan. Ala na lang ungo. Isundan namo og tan-aw si Gimo mintras nag-agi sa among giduwaan. Pagkahawa ni Gimo, balik na sad ning duwa. Kabati mo aron. Tingog man dyan sa bakyan ni Mama Amsilay. Pagtanaw namo sa among likod, si Mal Amsilay jud ang among nakitaan. Kauban niya iyang duha ka apo nga si Daday ug si Talia. Yawa jud niyag naong uy mura jog ungo. Ipajud kaayo mo lakaw. Rasam da nato. Maligo na putos sa tubod. Kitanaw namo si Mal Amsilay mintras siya gikaligo sa iyang apo. Uli na. Manlakaw na ta. La, kitawag na ko sa akong mama. Pagdali oy, wa pa biya kay ligo. Asa man mo oy, magduwa para biya tag biko-biko. Layo inyong agtuan. Mamalik raman good me. Isuod na mo pamato sa imong bulsa kay para di mawa. Sige, mato na me. Hi. Among gipangdala ang among tanang kabutangan sa among paghawa. Hilak pa jud ko sila, pero ako, wara ko oy. Layo na kayo mig naabtan na mig negros. Pero ang akong pamato nga bato, naagi hapon sa akong bulsa. Wala na ko